la. Savedir, mo pou koumans enn ti lanket pou gete si tou pe mars korek kouma bizin. Qu'est-ce qui s'est passé avec votre chien ? Ayo, mon chien Falbala. Falbala ce matin. Falbala est une chienne qui est avec nous depuis 10 ans. Elle se prénomme comment ? Falbala. Falbala. Falbala, comme dans Astérix. Ah, ok. Falbala, ok ? La belle blonde plantureuse, et cetera. Ah oui. Elle est blonde aussi, mais plantureuse aussi, mais c'est un chien. Mais elle est aveugle, la chienne. Alors, elle est aveugle, elle a une grosse cataracte, elle a quitté la maison, je sais pas comment, ce matin. Donc, on la cherche un peu partout, du côté de Camp Caval et Floréal, la ligne Berthaud et tout. Donc, si les gens voient un chien qui rentre chez eux, ne sait pas où elle est, ils peuvent m'appeler sur le 52528375. Elle fait partie de la famille. Et c'est notre bébé, quoi, hein. Donc, elle est partie ce matin, donc elle doit être complètement perdue. Bah oui. Et elle est adorable, et donc j'aimerais bien pouvoir la retrouver et puis voir que tout se passe bien. Ça nous est déjà arrivé. Elle est partie. Bon, elle part, hein. Mais c'est vrai, elle sait pas tellement où elle va. Donc, si les gens ont vu un chien couleur crème, type Labrador, je dis bien type Labrador, ouais, mais puis elle est cataractée complètement, elle voit rien. Donc, sa vie est en danger. Je suis triste. Alors, vous savez ce qu'il faut faire. Alors, vous nous appelez sinon chez Renew One, 211 4555 ou le 252 8375. Jean-Marie Richard, dan Ou Diabet an min, on... Pran ou diabet an min, oui, aujourd'hui, alors là, nou pe koz des problèmes de peau et leur lien avec le diabète, dans un sens comme dans un autre, c'est-à-dire est-ce que les symptômes dermatologiques peuvent révéler une condition diabétique, et la condition diabétique, bien sûr, peut donner des symptômes qui sont insoupçonnés. Et nou pou koz sa avek enn nou bann konpatriot ki est basé en Afrique du Sud, du côté de Pretoria et Joburg, le docteur Rakesh Newraj, qui est dermatologue, ki pou vinn explik nou le lien entre les problèmes de peau et le diabète. Ou ti kone, ena bann problem de po ki kapav revel enn diabet ou? Non. Ben, welcome to the club. Merci, eh ben, on le saura dans pas longtemps. Non, li tre, tre inportan, nou kapav examine, explore sa bann laveni la. Merci à docteur Rakesh Newraj d'avoir pris son temps pour venir avec nous ce matin. Nou pou koz osi enn premier ki pe arive dan Moris demin. Et ça, c'est une surprise qui nous vient du côté du sud. Nou ti'nn deza gagn enn ti heads up, kouma nou dir an angle, à cet effet-là. E nou pou al vers le sud, du côté de Plaine Magnien, et pour pouvoir parler de cet événement qui est assez, très innovateur et qui certainement pou fasilit lavi bann prédiabétik e bann diabétik. E pou sa, nou ena notre ami et partner in crime, Rani Balou, qui va nous donner son avis par rapport à ce breakthrough dans le domaine de l'alimentation, parce que, comme nous dit très souvent, le diabète, c'est pas une maladie du sucre, c'est quelque chose qui touche le cœur et les vaisseaux, et d'où la raison pour laquelle nou ena bann vaisseaux dan nou lapo, et donc les vaisseaux qui sont enflammés ou qui ont un problème de dysfonctionnement dû au diabète, e nou bizin koz li, seki nou pou fer taler dan Pran ou diabet an min. Alors, le diabète ne s'arrête pas là. Au revoir Jean-Marie Richard et passez une excellente journée. Merci beaucoup. Bonne émission. Bye bye. Bye. Radio One. Pran ou diabet an min. Ansam, nou kapav aret diabet. आइए मधुमेह का मिलकर सामना करें। Pran ou diabet an min, la vie ne s'arrête pas avec le diabète. Tous les mercredis de 10h30 à 11h. Bonjour, bonjour tout dimoun, bienvenue pou sa nouvo lemision Pran ou diabet an min. Enn emision bien garnie aujourd'hui. On est très nombreux autour de la table en direct dans le studio. Nou tem aujourd'hui, c'est essentiellement lor bann problem dermatolozik ki kapav ena enn lien asosie, konsekans, koz, et cetera, par rapport au diabète. E pou sa, nou ena enn nou bann konpatriot ki est dermatologue, le docteur Rakesh Newaj, qui exerce essentiellement en Afrique du Sud, mais il vient à Maurice tous les 2 mois pou kapav partaz so lexpertiz, so konesans e fer bann konsiltasion lor la. Bonjour, docteur Newaj. Bonjour. Bienvenue lor sa studio la. Mersi Dokter Newaj ki fer parti de lekip de Island Health Clinic de Quatre Bornes, se bien sa, hein? Wi. Ki nou ti gagn lokazion koze lane dernier kan zot ti demare. E se touzour enn plezir de ouvrir konpletman le fron de la lit kont le diabet avek bann partner. Nou ena egalman Rani Badou azordi ki pou donn nou enn ti indikasion, enn premie reaksion par rapor a lanons ki nou pou fer toutaler an exklizivite sur Radio One konsernan enn prodwi alimanter extrememan interesan, inovater, ki nou vinn d'une des compagnies mauriciennes dans le secteur de l'alimentation, du sucre en particulier. Mo pe devwal li tigit tigit. Me an atandan, mo retourn mwa ver Priyanta, non sans avoir accueilli Newman, qui est stagiaire chez nous. La semaine dernière, il y avait sa collègue Jessica. Et Hélène, bien sûr, toute de bleu vêtue aujourd'hui. Elle porte des lunettes, ça lui donne un air un peu très chef d'entreprise chic et sévère, mais elle a un super sourire. Et puis, Jean-Claude Leroy, qui est au garde à vous, repos aux soldats, et qui assure la transmission sur le site de Maurice Info. Et notre ami derrière Yann, derrière la console, sa console et la vitre opaque, mais on le voit quand même parce qu'il a un sourire rayonnant lui aussi. Et Priyanta, bonjour, ki manier? Bonjour Jean-Marie, ça va et vous? Alors, raconte-nous un peu par rapport à la caravane qui met le cap sur Curepipe. En effet, oui, la caravane à la municipalité de Curepipe du 24 au 28 février de 9h à 15h. Alors, comme d'habitude, nou pou ena bann depistaz ki nou pou fer. Nou pou ena osi bann sesion de nutrition avek bann konsey ki nou dietetisienn Arouchini Gourapa pou donn zot. Et sans Bonjour Arouchini, coucou. Et sans oublier, bien sûr, nou bann infirmier ki pou la, ki pou fer bann bilan du pied avek zot, sirtou kan zot diabetik. Alors, mo donn zot bann nimero telefonn APSA, ki est le 467 58 58, ou zot kapav vizit la page Facebook d'APSA pou gagn plis de renseignements sur la caravane. Radio One. Pran ou diabet an me, ansam nou kapav aret diabet. Sur Radio One. Avek nou pou fer tou sa ki nou kapav pou aret diabet, konbat diabet. Me avan konbat diabet, nou bizin idantifie li. E enn bann fason idantifie enn patolozi lie o diabet, se tou sinpleman get nou lapo. Se le tem de get e examinn nou lapo regilierman, pa selman nou lipie, nou lapo. Alor, Rakesh Newaj, Dokter Rakesh Newaj, ou dermatolog, e ou ti la, letan mo pe koz ek nou kamarad taler la lor lantenn, e boukou dimoun pa fer le lien ant lapo ek la kondision diabetik. Alor, koman explike ki lapo li kapav enn indikater, enn revelater d'enn kondision diabetik? Bonzour. Diabet afekte tou bann parti dan lekor, tou leker, lefwa, me nou pa kapav trouve ki pe deroule andan. Lapo li expoze a lexteryer. Me diabet li afekte lapo osi. Ena boukou bann kondision diabetik ki kapav paret lor lapo, ki li kapav enn indikasion pou ki ou kapav al fer enn tes diabet, al tcheke si vreman ou ena diabet. Enn de bann sign pli komin, se zot trouve zot likou inn vinn epe, inn vinn inpe pli nwar, anba zot lebra, ant zot lakwis. Nou apel sa acanthosis nigricans. Sa li bien komin dan Moris. Li enn de bann kondision extra komin ki kapav montre ou ki swa ou diabetik, swa ou ena tandans vinn diabetik. Ou kapav gagn bann infeksion lapo. Ena plizier infeksion lapo. Enn de bann pli komin, se pityriasis versicolor, se enn infeksion ki fer bann tas blan, tas nwar lor ledo ek par devan, ek sirtou lor lebra. Ou gagn sa, sa li bien komin dan Moris, parski sak segonn dimoun ou pou trouve ena sa infeksion la. Ena sertin bann bouton ou kapav gagne ki pa pe bien. Sa bann ti bourbouy, bann ti bourbouy, tou sa, ki pa bien, sa osi li kapav enn indikasion diabet. Ou kapav pe sweat boukou, transpirasion. Transpirasion boukou, ou kapav transpire boukou, ou figir kapav vinn rouz, nou apel sa rubeosis. Ek osi parfwa ou kapav gagn bann dekolorasion lor lapo, sirtou lor lipie, lor lazanm. Lor lazanm. Ou kapav gagn bann blisters, bann klos ki sorti, pa kone ki fer. Ki pa kone ki fer. Sa bann la bann sitiasion ki bien sinp, ki ou mem ou kapav detekte, ek si ou pa sir, al teste pou diabet. Ena osi bann lezot kondision ki enn tipe pli Bien. Nou pou vinn lor la parski mo bizin rapel bann oditer ek bann oditris ki nou konpatriot, donk Rakesh, Dokter Rakesh Newraj, li egalman la pou asire la formasion kontini de so bann konfrer dan enn exersis ki apel le CPD, Continuous Professional Development. Development, ki ouver a bann medsin, bann profesionel de sante, et cetera. E se tre interesan sa tandans kot nou trouv bann spesialis ki ena enn priz de konsians otour de la kondision diabetik e ki fer le lien avek bann diferan lezot posibilite dindikasion o nivo bann sinptom. Rani Balou, se vre ke la tandans, Rani Balou, ki le Diabetes Saver, ki avek nou azordi, se enn tandans ki kanmem ase ankourazant e ki dimoun inn sorti dan zot bann silo e inn pe explike. E la, mo ti a kontan fer resortir ke le tou premie pwin ki Dokter Newraj inn mansione, le acanthosis nigricans, se sa mo zouti de batay. E depi bel liret, depi deza 2007, mo'nn koumans atir latansion paran bann zanfan ki ena sirpwa, ki ena obez, ki ena sa dan zot likou ek sou zot lebra, ki zot zanfan a risk pou koumans gagn le diabet de tip 2. Tre bien. Mersi boukou, Rani. Nou pou revinn ver la. Alor, dokter, nou bizin explik bann dimoun ki, kouma dir, diabet, li afekte tou nou lekor, e kouma se bann ti veso, bann mikro-veso ki an premie afekte. E se pou sa ki lapo, li enn revelater, li enn indikater extreman inportan, me pou sa, fode ki dimoun la, li konsiantize, se pou sa ki ou la azordi, e ki li gete, e li pa dan enn denial par rapor a bann posibilite ki ena enn kondision ki bizin nesesit enn priz an sarz. Definitivman, diabet afekte bann mikroveso, li afekte bann ner, ek parfwa nou chek sa dan lizie, me lor lapo osi nou kapav trouv sa, li fasil, li ase fasil. Si ou trouve sansasion diminie dan lipie, ou trouve ou gagn dimal, dimal la pa pe bien, savedir sirkilasion pa bon. Sa li enn indikasion ki ena kiksoz de mal, ena bann mikroveso ki pa pe amenn nutrients pou fer ou dimal bien, ek ou bizin al teste si ou disik for ou disik normal. Li osi afekte bann lezot zafer, kouma si ou gagn infeksion ek ou pena bon sirkilasion, sa osi, li kapav enn de bann sign diabet. Ek sa li enn sign ki bann mikroveso dan lapo pa pe travay bien. Alor, kouma bann dimoun, ki ou rekomann bann dimoun, ki zot latitid zot bizin ena, parski la, zot pa pou kapav dir pa inn dir la, parski nou pe dir depi gramatin, nou deza dir sa avek enn bann konser, Dokter Porobali, il y a quelques mois de cela, e o mwa davril, ou pe retourne, e linvitasion est open. O mwa davril, nou pou fer enn emision spesifikman mikro ouver, bann dimoun kapav telefone tou pou koz lor la. Me la, nou bizin donn enn maximum d'informasion. Ena bann, la nou koz bann sanzman dermatolozik, kitane, ki nou kapav observe e ki kapav e bizin fer bann dimoun pran konsians. Mintnan, ena egalman bann konplikasion dermatolozik, sa ki ou apel ou, dan ou prezantasion ki ou pou fer demin, dermatologic complications subséquemment à un traitement diabétique. Wi, sertin bann medikaman diabetik kapav fer ou gagn inpe konplikasion osi. Sirtou si ou pran kase pandan lontan, li kapav fer ou vinn sansib soley. Ou kapav gagn bann eczema ki nou apel photosensitive eczema, ki ou kapav al get ou medsin ou dermatolog pou chek sa. Ou pa aret ou medikaman par oumem. Al cheke si vreman se medikaman diabet la ki pe fer sa. Ou kapav gagn alerzi avek ou medikaman diabet. Si sa inn arive, al get enn medsin, fer sir ki se medikaman diabet la mem ki fer sa. Parski parfwa bann Morisien, zot pran boukou lezot zafer ansam. Otomedikasion. Otomedikasion, omeopat, tou sa. Fer sir ki so medikaman mem ki pe fer sa. Parfwa, ek insilinn mem, zot kapav gagn alerzi ek sa insilinn la. Zot bizin al cheke, al fer, make sure ki sa medikaman la mem ki fer sa. Si kitfwa medikaman diabet la inn fer sa, ena bann alternatif ki kapav donn zot. Pa asiz lakaz, pa aret zot medikaman, asiz lakaz ek atann pou bien konpletman. Tret zot diabet ek bann alternatif. Sa ki ou pe dir la, li vinn konfort nou dan lide, larealite, ki ena enn kote empirical, anpirik. Sak dimoun li enn ka bien partikilie e pena okenn anplis pou bann kondision kitane, de dermatolozi, pena okenn reset ki applicable a tou dimoun, pena okenn tretman ki vo pou tou dimoun. Sak dimoun li enn dimoun partikilie, e donk sak dimoun bizin osi pran so responsabilite par rapor a so prop kondision. Definitivman, pena enn tretman fit all, not one treatment fit all. Sak dimoun, zot ena sertin medikaman pou travay ar zot, sertin medikaman zot kapav gagn alerzi. Pa ve dir ki zot bizin aret zot tretman. Ena bann lezot alternativ, get zot medsin. Si zot pa satisfe ek zot medsin, al get enn lot medsin. Al get enn infirmie, al pran advice, pran advice avan ki zot aret zot medikaman. Parski sa diabet la, li pou touy zot depi andan sa. Si ou aret ou medikaman, ou dir wi, ou'nn korek, ou skin rash inn ale, parski ou'nn aret medikaman la, pa ve dir diabet la, li ankor laba mem li. Diabet la, dousman, dousman pou manz ou depi andan. So, toulede bizin trete anmemtan. Eski nou kapav dir, mo rezonn par labsird, ki enn skin rash, enn ti bourbouy, enn ti problem dermatolozik, li kapav enn blessing in disguise parski li pe dir ou kiksoz la? Li kapav, wi. Sirtou ena sertin bann zafer kouma nou'nn koze acanthosis nigricans la, epeser lor likou la, li kapav enn blessing in disguise. Li enn bien early warning sign, savedir bien boner, ou fini kone ena enn problem laba ek ou kapav fer boukou zafer pou anpes zanfan la vinn diabetik. Ek li vinn bien komin aster, preske sak enn lor sink zanfan mo trouve ena sa lepeser lor zot likou la. Sa li enn blessing in disguise kan ou trouv sa bann maladi lor lapo la. Al chek sa, al teste zot disik, al get enn infirmie, al get enn medsin, li pou fer enn bel diferans dan lavenir. Alor, ena osi enn lot kategori ki ou'nn regroupe dan ou prezantasion, Dokter Rakesh Newhard, se seki ou apel bann sindrom andokrinolozik ki lie avek bann alterasion nou lapo, ki lie avek le diabet de tip 2. Wi, ena bann sindrom ki ase rar, ki bien rar, sirtou bann sindrom glucagon ek bann sindrom exces d'insuline, swa mwins insuline. Li enn tipe pli konplike sa. Sa ou pou bizin al get kot enn spesialis. Li inportan. Wi. Non, se zis pou fer dimoun kone. Ena plizier fason ki li lie, me ena bann sindrom osi ki ou pou bizin al get bann spesialis pou fer sa diagnosis. Dakor, e osi, sa pa fasil. Wi, biensir. Donk, nou pa pou koz rant dan bann detay teknik, zis pou dir ki ena diferan kategori, ena diferan afeksion, ena egalman bann dermatoz, setadir bann iritasion de lapo, ok, ki spesifik o diabet de tip 2. Tou sa pou dir ki lapo, li reflet osi enn kondision e ki fode pa fer, kouma dir, tourn figir lot kote, nou fer, kouma dir, nou pa'nn trouve. Nou pe atir latansion dimoun lor la sirtou se matin la. Ena omwin 25, 30 maladi lapo ki ena enn direct link, ena enn indirect link. Parfwa, kan nou, kom dermatolog, nou trouv sa, kouma nou fer sa diagnosis la, nou bizin al teste, avoy zot kot enn general practitioner, swa enn infirmie, nou al fer enn tes pou zot diabet. Sertin bann maladi, li ase rar, kouma, ena bann maladi kouma vitiligo, tou sa, li pa directly link ek tou bann ka diabet, me zot dan mem kategori, zot auto-immune. So, nou bizin al fer enn tes diabet pou make sure ki si zot ena vitiligo, zot pena diabet osi. Ena plizier lezot maladi kouma scleroderma, tou sa. Sa bann maladi la, si nou kapav, kan nou trouv sa bann maladi la, nou bizin al teste bann pasian, eski zot ena diabet. Voilà, nou pa kapav dan denial, zot kapav dir, nou pa kapav ariv mwa sa, li kapav arive. Donk, le bi de sa lemision la, se zis pou atir latansion dimoun, get zot lapo, obzerv zot, pa kasiet avek larealite e pran zot responsabilite. Radio 1. Prends ou diabète en main, la vie ne s'arrête pas avec le diabète. Sur Radio 1. Voilà, un petit clin d'œil. Je crois que c'était important de quand même mentionner ki ena resers pe kontigne, ena bann prodwi inovan ki pe rantre, et cetera. Et au moins pour le fait de savoir ki sa maintenant disponible à Maurice. E kouma ou apresie sa demars la, Rakesh? Li bon ki nou pe fer sa dan Moris, parski Moris nou ena enn to bien elve de diabet. Nou kapav teste sa dan nou popilasion ek nou pou konn rezilta dan nou popilasion mem. Nou prefer fer bann tes dan nou pei, gagn bann rezilta dan nou pei, ki nou servi bann rezilta dan bann pei Lerop. Exactement. Ek li pa vinn parey, nou pa gagn mem rezilta, mem, li pa aplike a 100%. So, pou nou, li bien bon. Ek disik nou ena partou dan Moris, nou ena. Exakteman, li fer parti nou DNA, kouma nou dir. Mo kone, linformasion ki mo ena, se ki le prodwi finn osi, finn vreman teste de manier tre rigourez, e ena bann esantiyon dan le kad de Diabetes in the Workplace, bann dimoun ki diabetik ou prediabetik pe fer bann tes pou monitor zot nivo disik apre enn intake de sa disik la. E dapre seki mo konpran, les résultats sont très, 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 très encourageants e mo panse li enn bon nouvel pou tou dimoun, Rani, hein? Ah, bien sir, partou kot ena inovasion, Rani Baddou li la. E sirtou ki mwa ki gagn kongolo. Vous n'arrêtez pas de vous renouveler, Rani. Sirtou ki mo gagn extra kongolo, kom dir le kreol, pou kontrol sa sweet tooth nou bann Morisien la. Donk, se bann ki pa pe kapav mem pran disik. Ena zot kapav pa pran, me, kouma dir, psikolozikman, li fer enn blokaz. Li fer enn blokaz. Zot dir, non, be kan mo pa pe pran disik, be mo gagn feb. Voilà. Ou mo pa konpran, et cetera. Mo pa konpran, et cetera. Me sa low GI sugar la, li pou enn alternatif. Me seki li bon pou fer resortir, glycemic index. Mo pa kone si bann Morisien konpran se kwa lindex glisemik. Ale, rakonte. Lindex glisemik, se koumsi dire lafason dont ou pe konsom enn fekilan, enn carbohydrate, oubien tou bann manze ki ena carbohydrate, li prodwir disik e li afekte ou nivo de sugar, nivo de sik dan ou disan. Donk, nou ena li high GI, ki 70 a monte, nou ena li medium, ki 60 a 70, epi nou ena low GI an dsou 55. Alor, low GI la, li permet enn tandans normal, kouma dir, li ralanti prodiksion disik la dan lekor, li ralanti sa dizesion la. Inzer li. Inzer li, e li enn sustain energy release, hein, sustain, li, kouma nou dir taler la, li nou lesans sa, nou diesel dan nou lekor. Donk, nou gagn enn to de diesel soutenu dan nou lekor. E ensi ki li fer, sa bann low GI la, zot aret sa cravings la. Parski ou bizin konpran nou lekor, nou konn konbat noumem. Donk, kan nou pe gagn fin, se kouma dir nou to de disik inn bese, nou brain pa pe gagn sifizaman disik, e alor li sensitize, ok, li anvi sa. Li enn sik. Donk, bizin gagn enn espes tandans konstant. Konstant. Dokter Rakesh, ou trouv enn demi-er, li al tre, tre vit. E mo ti pou kontan, pou konklir lemision, si ena bann konsey esansiel pou ki bann dimoun pran kont zot diabet, e an prenan kont zot diabet, zot pran kont zot lapo, zot obzerv zot, ki bann konsey de baz ou kapav donn bann dimoun gete apre sa pou azir an konsekans antan ki bann dimoun responsab? Premie zafer, mwa, mo pou dir bann zanfan, tousa, nou koumans ek bann zanfan, fer plis lexersis. Nou pe gagn boukou obezite ek diabet pe koumanse bien boner ek bann zanfan. Ek bann malad lapo ki nou ti pe trouve dan adilt, ki lie ek diabet, aster nou pe trouv sa lor zanfan. Li vinn bien, bien komin. Rajeuni, le taux de, bien zenn, 8 an, 10 an, 12 an, nou pe gagn diabet ki bann adilt ti pe gagn. Ek nou, kom dermatolog, nou pe trouv boukou bann zanfan ek sa bann sign lapo la, ek ler kan nou avoy zot fer teste, zot ena diabet. So, lexersis ek bann zanfan, mwa, mo panse lexersis se bien inportan pou zot, parski aster zot asize dan WhatsApp, dan PS3, zot pa zwe deor ditou. Dakor. Segon zafer, se repa. Wi, mo panse sa li vinn segonder, sa, mo pa panse nou pou kapav sanz bann la zot repa konpletman, me omwin dousman, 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 kouma dir, diminie enn tipe bann, sirtou bann bwason gazez, tousa. Me pa fer li enn sel kou, fer li dousman, dousman, li pou fer enn pli bel diferans. Parey kouma enn low GI. Enn low GI, me pa enn sel kou, pa fer sanzman la enn sel kou, se fer li dousman, zot pou, sinon, li fer bann pik ek bann low, sa li pa bon. Dokter Rakesh Yuraj, merci beaucoup. On se retrouve au mois d'avril. Bon courage et bonne continuation avec toute l'équipe de Island Health Center de Quatre Bornes. S'il y a quoi que ce soit, zot ena enn website. Merci à Priyanta Lapsa, merci à toute l'équipe. Ala nou ale, se nou pa pou kosionn diabet, se Claire Lamel ki pe dir nou sa, e se ankor enn fwa le cri de guerre de clôture de Pran ou diabet an min, en attendant de nous retourner vers Daniela, qui est tout à fait ravissante comme à l'accoutumée aujourd'hui. Radio One. Pran ou diabet an min. Ansam, nou kapav aret diabet. आइए मधुमेह का मिलकर सामना करें। Pran ou diabet an min, la vie ne s'arrête pas avec le diabète.